الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду цхьана шина къонахчо, шина АллахӀан лоьмо бусулба дин тӀе муха ийцира. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена лууш верг нисво, шена лууш верг галвоккху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла нисвинарг галваккха цхьа а вац. АллахӀ Дала галваьккхинарг нисво цхьа а вац. Тахана вай дуьйцур ду Хьамза, Хьамзату бну Ӏабдил-МутӀалиб, элчан деваша Хьамза, цо бусулба дин тӀе муха ийцира. И бусулба дин тӀеэцар бахьана а хӀун хилира. Абу ДжахӀла цхьана дийнахь, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна и тӀехволучу хенахь, Сафа олуш болчу лам болчехь, элчанна чӀогӀа еппарш еш, вон мотт лелийра цо шен. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин цуьнга къамел ца деш, дӀавахара иза. ДӀавахара иза, кхин цуьнга къамел ца деш, кхин цигахь саца ца соцуш. Значит, АллахӀ Дала джахӀил нах, къамелаш дечарна цаьрца ваххийша, царна дуьхьал луьйш, и дийца ца бахь, дӀагӀо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лекхачу гӀиллакхехь ву иза. Абу ДжахӀла уггар лахарчу гӀиллакхехь ву. Элчанна там болуш дацара цунна гӀиллакхе вахьавала. Цундела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ДжахӀла кхин тергал ца веш, дӀавахара иза. Иштта цхьана зудчунна хезнера Абу ДжахӀло элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш долу хӀума. Цул тӀаьхьа дукха хан а ялий, Хьамза эцу некъахула схьавогӀуш вара. Шен шаьлта, иштта шен Ӏад а коча оьллина волуш, шен иччо йина схьавогӀуш вара иза. Майра Хьамза схьавогӀуш вара иза. И схьавогӀуш гича, цу зудчо элира цуьнга: «ХӀай Абу Ӏумара, хьуна гинехьара хьан вешин кӀантана, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьакам бин Хишамо цунна йинийла Ӏиттарш, цуьнга цо кхачийтина долу зе». Кхузахь хиъна Ӏаш вара иза, Абу ДжахӀло, цунах Хьакам бин Хишам олуш хилла, Хьакам ю цуьнан цӀе. Цо чӀогӀа вон дешнаш олуш еппарш йира цо элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна ца дезаш долу хӀума кхечира цуьнга. Элча дӀавахара, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хӀума ца элира цо аьлла. Хьамза эццехь оьгӀазвахара. ОьгӀазлонах кхехкаш вара Хьамза. И оьгӀазло яра иза, АллахӀ Дала цунна дика дина елла оьгӀазло яра-кх иза. И оьгӀазло цунна дика агӀо дӀа хӀунда дезна, хӀинца хуур ду вай. Хьамза, иза къурайшийн юккъахь, кегийрхошна юккъахь, молодёжь эр ду-кх вай, царна юккъахь уггара кегийрхой аьлча, кхиъна ваьлла вогӀуш стаг вац, иза къона, 40 шо, 42 шо, тӀаккха иштта эццахь хенаш юккъахь ву иза. Къамел вац-кх иза. ТӀаккха жима волуш а, царна юккъахь гӀараваьлла къонах хилла ву иза. ЧӀогӀа яхь йолуш а, чӀогӀа ницкъ болуш а, майра а хилла ву Хьамза. Хьамза шен вешин кӀантана Абу ДжахӀло и еппарш йина аьлла хезчи, иза вахара уьш гуллуш болчу метте, Маккахь, эцу маьждиг, Масжидул-Хьарам, цигахь гуллуш хилла уьш, цига дӀа а вахана цо, шен Ӏад хьаэцна, шен стрела хьаэцна, иза эцу коьртах туьйхира цунна тӀе а вахана, Абу ДжахӀлана эцу коьртах тӀе туьйхира цо иза. Коьрта тоьхна, корта схьабиллира цо цунна. Цул тӀаьхьа элира цо: «أتشتم ابن أخي وأنا على دينه أقول ما يقول؟» Шу сан вешин кӀантана еппарш еш ду, со цуьнан дин тӀехь волушшехь, цо аьлларг ас дуьйцуш долушшехь. Хьамза цуьнан дин тӀехь вац иза, цо дуьйцург дуьйцуш вац иза. Амма делахь дукха чӀогӀа оьгӀаз вахана, ша цуьнан дин тӀехь ву аьлла цо. Ша ву-кх цуьнан и волчу дин тӀехь, цо дуьйцург дуьйцуш ша ву шуна аьлла. «فرد علي ذلك إن استطعت». Суна хӀинца юхатоха нагахь санна хьайн ницкъ кхачахь. Абу ДжахӀле иштта къамел дина цо. Цул тӀаьхьа Бану Махзуми, Абу ДжахӀли тайпанера, нах хьалагӀевттина Хьамзатан дуьхьал довла. ТӀаккха Абу ДжахӀлан тӀехӀуьттуш. Абу ДжахӀло эццехь Ӏад вита аьлла цо. «دعوا أبا عمارة». Ӏад вита Абу Ӏумара, Хьамзай куне ю иза. баккъалла а, قد سببت ابن أخيه سبا قبيحا. ЧӀогӀа вон дешнашца еппарш йира аш цуьнан вешин кӀантана аьлла. Цул тӀаьхьа Хьамза шен хӀусаме юхавирзира иза. Ша аьллачун ойланаш ян волавелира иза. ШайтӀано васвасаш дора цо. ШайтӀано васвасаш дора цунна. Муха дити ахь хьайн къоман дин, хьайн дайшин дин, хьайн динах юха муха вели хьо бохуш. Валар гӀоле ма дара хьуна, ахь дина долчу хӀуманал а бохуш. Цул тӀаьхьа дуӀа дира Хьамзас: اللهم إن كان رشدا فاجعل تصديقه في قلبي. Я АллахӀ, нагахь санна и нийса далахь, сан даг чохь и бакъдар де ахь. وإلا فاجعل لي مما وقعت فيه مخرجا. Нагахь санна и нийса дина дацахь, эцу со воьжна волчу хӀуманара, соьгара даьлла долчунгара аравала цхьа агӀо е ахь суна. فبات بليلة لم يبت مثلها من وسوسة الشيطان حتى أصبح. ЧӀогӀа шайтӀано васвасат деш хала яьхьира цо и буьйса. Ӏуьйренга ваьлча элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и волчу тӀе а вахана, цо элира: «ХӀай сан вешин кӀант, баккъалла иштта, иштта хӀума хилла, хӀун дийр ду хууш вац ша. Ша аьлларг, ша дийцина долу дин, и нийса дина долу, я харц ду иза, хӀун ду иза?» аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вирзина, цо цунна къамел дира, дегнаш нуьре деш долу къамел, синошна синтем беш долу, бодане васвасат а, шеко а дӀайоккхуш долу хаза къамел дира цо. Цунна хьехам бира цо, ялсамане ийман диллинчун хир ю аьлла дуьйцуш, ца диллинчун жоьжахате хир ю аьлла дуьйцуш. ЧӀогӀа хаза къамел дира цо. ТӀаккха АллахӀ Дала ийман Хьамзан даг чохь чӀагӀдира цо иза. Цо элира: «أشهد أنك لصادق». Ас тоьшалла ма до хьо бакъ хиларца. «فأظهر دينك يا ابن أخي». Хьайн дин гучудаккха, хӀай сан вешин кӀант. «والله ما أحب أن لي ما أظلته السماء وأنا على دين الأول». ХӀо стигалан бухахь мел долуш долу хӀума хилар ма ца дезара суна, со сайн хьалха хилла волчу дин тӀехь волуш. И дерриг дан а долуш, иза дин тӀехь хила ца лаьара-кх суна. Ша дерриг ца дезачу, хӀара шен керла дин, бусалба дин деза аьлла. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа самукъаделира. ЧӀогӀа самукъаделира цунна шен деваша Хьамзас бусалба дин тӀеэцна. Къурайшна хиира, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца чӀагӀвеллий. ХӀунда аьлча цуьнан деваша Хьамзас ларвийр ву иза. Иштта АллахӀ Дала дика лиира-кх Хьамзатан. Цунна дика дан лиира-кх АллахӀ Дала. АллахӀ Дала оьгӀазвахийтира цо Хьамза. И оьгӀазло бахьана долуш бусалба дине веара иза. Цхьаболу Ӏелам наха ма-аллара: «طلبنا العلم للدنيا فأبى الله إلا أن يكون للدين». Ӏилма оха лехира дуьне бахьана долуш, делахь АллахӀ Дала эхарт дуьхьа дира иза, дин дуьхьа дира иза. ДӀабуьйлучу хенахь наха Ӏилма Ӏамо, дуьне хӀума бахьана долуш Ӏамадора, делахь и Ӏилма Ӏамош АллахӀ Дала церан дегнаш хьадоьллий, АллахӀ дуьхьа хуьлуьйтура. Иштта Хьамза а, дуьххьара и дине вогӀучу хенахь, шен вешин кӀантана еппарш йина аьлла, тахана муьлхха а вай оьгӀазвоьдур ву-кх шен вешин кӀантана, цхьаммо цхьаъ дина, цхьаммо цунна тоьхна аьлча. Иштта оьгӀазвахара Хьамза. Иштта оьгӀазвахана цхьа а и дине ван гӀерташ вацара иза. Я иза динна, и тӀеоьцур долуш, и ойла йолуш вийна а вацара иза. Делахь шен оьгӀазло бахьана долуш, цунна иза коьрта хӀума ялийтина, элира цо. Со а ву-кх цунна и волчу дин тӀехь. Цо оллург олуш со а ву шуна. ТӀаккха кхо гойту вайна уьш ша, Ӏарбой, цу хенахь шаьш аьлла долу дашах цхьа юхабуьйлуш ца хилла уьш. Атта. Шайн дош лардеш гӀиллакхехь болуш, шайн цхьа яхь йолуш болу нах юхабуьйлуш ца хилла Хьамза саннарш. Иза-м сайн оьгӀазвахчахь аьллера ас аьлла, Ӏад ца Ӏийна Хьамза. Шайн багара дош даьллий, иза чӀогӀа доккха хӀума хилла церан. Иза лардеш хилла цара. Цундела ойланаш еш, ойланашкахула и буьйса хила яьхьна цо, делахь цул тӀаьхьа дог схьаделладелла цунна. АллахӀ Дала хьадиллина цунна дог. Цул тӀаьхьа АллахӀ лом долуш, вайн кхин а дийцарш хир ду Хьамзах лаьцна, АллахӀ лом аьлла цӀе яьккхина волу Хьамза ву иза. Иштта шолгӀа волу къонах, бусалба дин къонахих. ХӀокху умматехь Абу Бакр дӀаваьлча уггар везниг волу Ӏумар ибн аль-Хаттаб ву-кх иза, радияллаху Ӏанху. АллахӀ Дала чӀагӀдира хӀара дин Ӏумарца. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тайп-тайпана хьадисашкахь даьхкина: «اللهم أعز الإسلام بأحب هذين الرجلين إليك، بأبي جهل بن هشام أو عمر بن الخطاب». Элчано доӀа дора: «Я АллахӀ, хӀара бусулба дин толаде ахьа хьайна дукхах везаш волчу шинца». Хьайна цаьршиннах дукхах везаш волчун цхьаъ цаьршиннах нисвай. Абу ЖахӀл я Ӏумар бин Хаттаб. АллахӀана дукхах везаш верг цаьршиннах Ӏумар бин Хаттаб вара-кх. Иштта аьлла: «اللهم اشدد دينك بأحبهما إليك». Я АллахӀ, хьайна церах везачунца чӀагӀде ахьа хӀара дин аьлла. Царна дукха везаш верг, АллахӀна Ӏазза ва жалла дукха везаш верг Ӏумар хиллера-кх. Ӏумар чӀогӀа бусулба дин мостагӀа хилла ву иза, бусулба дине вале хьалха. Вай дийцира-кх цо эцу йоӀана, эцу гӀарабашна цо еттар, етташ кӀадлора иза. Ницкъ бора цо Ӏумаро эцу зудчунна. ЧӀогӀа бусулба дин дуьхьал хилла ву иза. Эцу бусулба дин дуьхьал хиларна цхьаболу сахьабаша дог диллина хилла цо бусулба дине вогӀур вац иза. Имам Ахьмада «Фадаилу сахьаба» аьлла долу жайни чохь, иштта Хьакимас а дийцина, Умму Ӏабдиллах, Лайла бинт Аби Хьасама. И зуда, АллахӀ реза хуьлийла цунна, тӀаккха Ӏамир бин РабиӀа бохуш волчу сахьабичун хӀусамнана ю иза. Цо баха: «إنا لنرتحل إلى أرض الحبشة». Тхо Хьабаша латтана тӀе дӀадаха кечлуш долуш. Ӏамир шен хӀусамда. И шен цхьацца хӀума кхочушдан вахана вара. Эцу хенахь Ӏумар бин Хаттаб вара хьавогӀуш, дуьхьал кхийтира. Иза сецира суна гергахь, саца а сицца, цо элира, цу хенахь ширк деш мушрик вара Ӏумар. Цо элира, тӀаккха Ӏумарера баха цо: «وكنا نلقى منه البلاء أذى لنا وشدة علينا». Эцу Ӏумарера чӀогӀа дукха бала хьегна ду тхо. ЧӀогӀа хало хьегна ду и бахьана долуш. Ӏумарс элира: «إنه انطلاق يا أم عبد الله». ДӀадоьлхуш ду шу, хӀай Умму Ӏабдуллах. Ас элира: «ХӀаъ, ду. والله لنخرجن في أرض الله». ВаллахӀи, АллахӀан латтана тӀе дӀагӀур ма ду тхо. «آذيتمونا وقهرتمونا». Зе дина аша тхуна, ницкъ бина аша тхуна. «حتى يجعل الله لنا مخرجا». АллахӀ Дала тхуна цхьа аьтту баллалц. Ӏумарс элира эццехь: «Оццул шога, оццул бусулба дин мостагӀа хилла волу, صحبكم الله», аьлла. АллахӀ Дела цхьаьна хуьлийла шуьца, аьлла. Дог кӀадделлера Ӏумаран эцу меттехь. Умму Ӏабдуллас боху: «ورأيت له رقة لم أكن أراها». Цунна дог кӀаддалар гира шена цу кхул хьалха гина а доцуш долу. Иза аьлла дӀавахара иза. ЧӀогӀа гӀайгӀане хир дара цунна тхо махкара девлла дӀадоьлхуш. Цул тӀаьхьа Ӏамир хьавеара хӀокхуьнан хӀусамда. Ша элира цуьнга: «ХӀай Абу Ӏабдуллах, Ӏумар хьайна гинехьара дукха хан йоцуш, кӀадвелла вара иза. Вай дӀадоьлхуш гӀайгӀане вара иза». Ӏамирс элира: «أطعمت في إسلامه؟» Цо бусулба дин тӀеоьцур ду аьлла сатуьйсуш ю хьо? Ас элира: «ХӀаъ», аьлла. Цо элира, Ӏамирс элира: «لا يسلم الذي رأيت حتى يسلم حمار الخطاب». Хьуна гиначо Хаттабан виро ийман диллалц бусулба дин тӀеоьцур долуш стаг вац иза. Ӏамирс иза элира боху: «يأسا لما كان يرى من غلظتي وقسوتي على الإسلام». Ӏумар дукха чӀогӀа шога волуш, дукха чӀогӀа къиза волуш бусулба дин дуьхьал. Цундела элира цо, иза цо бусулба дин тӀеоьцур дац, гена ду цо тӀеэца. Ӏумаран йиша ФатӀима. Иштта Ӏумаран нуц а, цуьнан ФатӀимин хӀусамнана, хӀусамда, и шиъ бусулба дине деана хиллачарах ду. ТӀаккха Ӏумаран нуц а СаӀид ибн Зайд ву иза, ялсаманеш кхаъ баьккхинчарах цхьаъ ву иза СаӀид ибн Зайд. И шиъ а бусулба дин шайшинна хьулдеш дара и шиъ, цара бусулба дин тӀеэций нахана ца хоуьйтуш. ТӀаккха Хаббаб бин Арат хьалха дине веанчарах ву и шиъ, ву иза. Иза Ӏумаран йиша йолче а, цуьнан нуц волче а хьа а вогӀий, цаьршинна Къуръан доьшура цо. Къуръан доьшуш, доьссина долу вахью, Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчано Дарул Аркъамехь сахьабаш вовшах кхетча дӀадуьйцуш, Юха шаьш Ӏамийнарг иштта дӀасабоьлхий, кхидӀа дӀадуьйцуш, дӀасадаржадора цара. Иштта Хаббаб бин Аратхьа вогӀий кхаьчна Къуръан доьшура. Ӏумар цхьана дийнахь цхьана буьйсанна ойла йина. Къурайш тайпа муха дӀасакъаьсташ ду иза? ХӀинца и Лайла бинт Аби Хьасама, цунна хӀусамда Ӏамир бин РабиӀа, уьш Хьабашате дӀабоьлхуш бу. Къурайши тайпа декъа муха делла? Хьабашате дӀа муха боьлхур ду? Муха хир ду иштта хӀума? Массо а хӀокху хӀуманна тӀехь лаьтташ дерг хӀун ду техьа аьлла, ойла волавелла, цо чӀагӀо йира Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйр ву ша аьлла. Шен шаьлта а эцна, элча вен аравелира иза. Цунна хьахийра элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Сафа олучу лам тӀехь шен асхьабашца вовшах кхеташ ву иза аьлла, къайлаха. ТӀаккха 40 стаг хир ву цунна цхьаьна аьлла. Царна юкъахь Абу Бакар, Ӏела, Хьамза а ву аьлла. Уьш Хьабашате дӀабахана бацара, уьш элчанна севцина бара цу хенахь и сахьабаш. Иштта Ӏумар воьдуш волуш, цунна дуьхьал кхийтира НуӀайм ибн Ӏабдиллах ан-Наххам волуш верг. Иза бусулба дин тӀеэцна, бусулба дин хьулдечарах хилла ву иза. Цо элира цуьнга: «Мича воьдуш ву хьо, хӀай Ӏумар?» аьлла. Цо элира: «Мухьаммад, и вен воьдуш ву ша. Къурайши болх бекъна волу, уьш Ӏовдал хеташ волу, церан дин сакхте лоруш волу, церан делашна яппарш еш волу, и вен воьдуш ву ша», аьлла. НуӀаймо элира: «Валлахи, лакъад гӀарратка нафсука, я Ӏумар». Хьайх Ӏехавелла хьо, хӀай Ӏумар, аьлла. «أترى بني عبد مناف وبني زهرة تاركيك تمشي على الأرض وقد قتلت محمدا؟» Хьуна моьтту Бану Ӏабду Манаф а, Бану Зухрас а Мухьаммад вийча, хьо лаьтта тӀехь хьо дӀалела вуьтур ву моьтту хьуна. «أفلا ترجع إلى أهل بيتك فتقيم أمرهم؟» Хьайн хӀусаме вирзина, хьайн хӀусамехь цкъа дола хӀунда ца до хьо? Ӏумарс элира: «ХӀун шен хӀусам? ХӀун шен доьзал буьйцу хьайна?» НуӀаймас элира: «Хьан йиша ФатӀима а, цуьнан хӀусамда СаӀид ибн Зайд. Валлахи, цаьршимма бусулба дин тӀе ма эцна, Мухьаммадан тӀаьхьа а ма даьзна и шиъ». Хьан дин ахь лелош долу Ӏадда а ма дитина цара аьлла. Хьайн хӀусаме юхаверза аьлла. Кхузахь НуӀаймо шина зенах лаххара зе дара хоржуш дерг. Элча, Ӏалайхиссалам, иза доккха зе ду, и вер. Элча вер доккха зе ду иза массарна. Ткъа и шиъ дер зе ду иза, шеко йоцуш. Ну, хӀокху зеца дуьстичи, жимагӀ ду иза. Иштта цо и шен йиша юьйр йоций хаьа цунна, етта а мега, тоха а мега, ну, и юьйр йоцу аьлла, иза а хилла хир ду НуӀайман даг чохь. Цундела шина зенах лахара дерг хаьржина цо. Юхаверза хьайн хӀусаме, цу чохь къасте аьлла. Ӏумар оьгӀазвахана. Юхавирзира иза шен йиша йолче, шен нуц волче. Вай ма-аллара, лакхахь Хаббаб бин Арат цаьршинна Къуръан доьшуш волуша, ТӀоха сурат цаьршинна доьшуш волуша, хьан чу веара Ӏумар. Ӏумар вогӀуш хезчи, Хаббаб дӀалачкъийра цара цхьана хӀусамехь, цхьана чоь чу дӀалачкъийра цара иза. ФатӀимато, цуьнан йишо ФатӀимас, шайгахь долу кехат хьаэцна дӀалачкъийра цо иза. Шен ност буха диллира цо иза, шен воро буха диллира цо иза. Ӏумарра, эцу хӀусам герга веанчу хенахь цунна хезна хиллера Хаббабо доьшуш. Чу ма ваханехь, эцу хӀусам чу ваьлча, элира цо: «ما هذه الهينمة التي سمعتها عندكم؟» ХӀара хӀун бур-бур дара шена хезнарг шуна гергахь аьлла. То есть хӀаймана боху, хӀайнама боху, къамел ду иза. Дай къамел ду иза хезаш доцуш. ТӀаккха цаьршимма элира ФатӀимас а, кхуьнан йишо а, нуцо а: «ما عدا حديثا تحدثناه بيننا». Тхайна юкъахь деш долу къамел доцург кхин къамел ма дацара аьлла. Ӏумарс элира: «Шу шиъ шайн динах юхадаьлла хила там бара шу шиъ». СаӀид ибн Зайдо, хӀокхуьнан нуцо элира: «ХӀай Ӏумар, أرأيت إن كان الحق في غير دينك؟» ХӀай Ӏумар, хьан дин доцуш, кхечунна тӀехь хила йиш йолуш ю хьуна и бакъо аьлла. Ӏумарс туьйхира цунна, тоьхна вахьа вожийра цо иза. Шен новцана. Ӏумар лекха онда стаг хилла иза, тоьхна вахьа вожийра цо иза. ТӀаккха хӀокхуьнан йиша шен хӀусамдена тӀехӀотта хӀоьттичи, Цунна а туьйхира цо Ӏумарс. Тоьхна цунна цӀий делира. Шен йишина тоьхна цӀий даийтира цо. И гича Ӏумарра мелла а юхавелира иза. Цуьнан йишо элира, Зайдо элира: «نعم، قد أسلمنا». ХӀаъ, бусулба дин тӀеэцна оха. «وآمنا بالله ورسوله». АллахӀаца, цуьнан элчанца ийман дина оха. Хьайна луъург де. ТӀаккха Ӏумар шен йишина цӀий догӀуш гича юхавелира иза. Меттавеара иза. Цо элира: «Хьан да иза шаьш доьшуш хилларг? ХӀун ду Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диънарг? Дешийта аьлла». Ӏумарра деша а, язда а хуучарах хилла ву. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, деша а, язда а хуучарах хилла ву. Царна юкъахь чӀогӀа кӀезиг нах хилла деший, яздай хууш. Ӏумар царах хилла ву. ФатӀимас элира: «Хьох кхоьру шаьш, ахь цхьаъ дарна». Цо элира: «Ма кхера, дуй биира цо шен делашца, ша хӀума дийр дац, ша деша а деш юха дӀалур ду», аьлла. Цуьнан йиша цо бусулба дин тӀеэцаре сатийсаш цо элира: «ХӀай сан ваша, хьо ширкан тӀехь ву, хьо нажис ву, тӀаккха Къуръанах хьакхавала мегаш дац, цӀена берш бай», аьлла. ДӀа а гӀой лийча, аьлла, лийча а лийча, Ӏумарра схьа а веана, хьаийцира цо. И кехат хьаэцна, дӀадеша волавелира Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Цо дӀадийшира: «بسم الله الرحمن الرحيم. طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى». ХӀара Къуръан хьуна тӀедоссийна ма дац хьо дакъаза валийта. «إلا تذكرة لمن يخشى». Дагатосуш, АллахӀ кхоьруш волчун хьехам болуш бай. «تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى». Доссийна ду хӀара Къуръан, латта а, лекха а йина, стигланаш кхоьллина волчун гергара, цо доссийна ду хӀара. «الرحمن على العرش استوى». Къинхетаме верг Ӏарш тӀехь лакхаваьлла-кх иза. АллахӀ даше кхаччалц: «إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني». Сов боккъалла АллахӀ Дела, Ӏибадат дан хьакъ дерг со воцург кхин цхьа а Дела вац. Суна цхьанна Ӏибадат де, «وأقم الصلاة لذكري». Ламаз дӀахӀоттаде, со хьахавархьама а. «لذكري» аьлча, цхьаболчара «عند ذكري» аьлла маьӀна а даьккхина, со дагавеача аьлла. ТӀаккха ТӀохӀа 14-гӀа аятте кхаччалца дешна Ӏумаро. И дешча, дог кӀадделира Ӏумаран. Цо элира: «Ма хаза къамел ду хӀара». «ما ينبغي لمن يقول هذا الكلام أن يعبد معه غيره». ХӀара къамел дина волчунца там болуш дац-кх цуьнца цхьаьна кхечун Ӏибадат дан. ТӀе нисве ша Мухьаммадан аьлла. Хаббаб дӀалечкъа волуш вола, Ӏумаро и олуш хезча, ара иккхира Хаббаб, цо элира: «أبشر يا عمر», аьлла. «Кхаъ бу хьуна, хӀай Ӏумар». ВаллахӀи, АллахӀ Дала элчано, Ӏалайхиссалам, дина долу даӀватца, цо дина долу доӀанна жоп делла, хьо къастийна ма хета шена. Элчано олуш хезира шена: «اللهم أعز الإسلام بعمر بن الخطاب أو بعمرو بن هشام». Я АллахӀ, Ӏумар бин Хаттабе, Ӏамр бин ХӀишамца толаде ахь хӀара дин аьлла. «فالله، فالله يا عمر». АллахӀах кхералахь, хӀай Ӏумар, аьлла. Ӏумарс элира: «ХӀай Хаббаб, Мухьаммадан тӀе нисве ша, и волчу тӀе вига ша». И волчу тӀе а вахана, бусулба дин тӀеэца. Хаббабс элира: «Иза Дарул Аркъам чохь ву иза», аьлла. ТӀаккха иза Софа лам болчу цига лахахь ду иза, аьлла. Цуьнца цхьаьна асхьабаш бу, аьлла. Ӏумар шен шаьлта хьаэцна, шен шаьлта коча а оьллина, элча волчу дӀавахара иза. ДӀа а вахана, неӀ туьйхира, неӀ тоьхчий, элчан сахьабашах цхьаъ ваха а вахана хьаьжира, эцу неӀаран Ӏуьргахула мила ву цигахь. Ӏумар вара шаьлта айдина веана, коча оьллина шаьлта а долуш. Элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха хьавеара и стаг, и сахьаби, кхеравелла волуш. Цо элира: «ХӀай Делан элча, Ӏумар бин Хаттаб ву иза, кочахь шаьлта а долуш», аьлла. ТӀаккха адам кхераделира цигахь гулделла долу. Хьамзас элира: «ما لكم؟ ХӀун ду шуна хилларг?» аьлла. Цара: «Ӏумар бин Хаттаб ву цигахь», аьлла. Хьамзас элира: «افتحوا له الباب». Хьаелла цунна неӀ. «فإن كان جاء يريد خيرا بذلناه له». Нагахь санна дика лууш веана валахь, и дика цунна довзуьйтур ду вай. И дика цунна кхачор ду вай. «وإن كان جاء يريد شرا قتلناه بسيفه». Амма цхьа вон дахьаш веанехь, цунна шаьлтанца вуьйр ву вай иза. СубхьаналлахӀ, майралла Хьамза. Шен шаьлтаца вуьйш вац-кх иза, цунна даржа цара шаьлтанца вуьйр ву иза бах. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар элира пурба лоцун чу вала. НеӀ хьаийдина чу веара иза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумаран дуьхьал кхетча, цунна бедар тӀера хьа а лаьцна ластийра цо иза. Ӏумар шен дола ца деш, шин коган голаш тӀе вахкийтира Ӏумар, вахийра иза. Пайхамар элира цуьнга: «ما جاء بك يا ابن الخطاب؟» Мича хӀумано валийна хьо, хӀай Хаттаб кӀант? «فوالله ما أرى أن تنتهي حتى ينزل الله بك قارعة». Валлахи, хьайчун тӀера вер ву аьлла хеташ вац со, АллахӀ Дала хьуна цхьа Ӏазап доссаллалц. Кхечу риваятехь аьлла, хьо соцур волуш вац, хӀай Ӏумар. Ӏумарс элира: «جئت لأؤمن بالله ورسوله». Со веана-кх АллахӀаца а, цуьнан элчанца а ийман дуьллуш. «وبما جاء من عند الله», АллахӀ Делера деана долчу хӀуманца ийман дуьллуш. Ас тоьшалла ма до, АллахӀ воцург кхин Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац, шен декъашхо вац цунна. Ас тоьшалла ма до Мухьаммад цунна лай а, элча а хиларца. Эццехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, такбир далийра: «Аллаху акбар», аьлла. Цул тӀаьхьа цу чохь болчу нахана хиира Ӏумарс бусулба дин тӀеэцний. Цара «Аллаху акбар» бохуш такбир далийра Маккахь болчу нахана и хаззалц. Цо бусулба дин тӀеэцара имам Ахьмада «Фадаилу Сахьаба» аьлла жайни чохь а, иштта Хьакимс «Мустадрак» аьлла долу жайни чохь а схьадийцина. Кхечу риваятехь аьлла, цо бусулба дин тӀеэцначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Ӏумарс элира: «ХӀай Делан элча, вай нийсонан тӀехь дац, вай делчи а, вай дийна дисчи а?» Элчано элира: «Ду. Сан дегӀ карахь долу АллахӀца дуьйна ма бу, шу нийсонан тӀехь ма ду, шу делчи а, шу дийна хилчи а». Ӏумарс элира: «ТӀаккха къайла хӀунда дуьйлуш ду вай?» аьлла. «والذي بعثك بالحق لتخرجن». Хьо бакъонца ваийтина волу АллахӀца, хьо араваллане вер ма ву. «فأخرجناه في صفين، حمزة في أحدهما وأنا في الآخر». ТӀаккха шина тобанна, шина магӀарца арабевлира. Цхьана магӀарехь Ӏумар волуш, вукху магӀарехь Хьамза волуш. Къурайшна гира и сурт. ЧӀогӀа гӀайгӀа кхечира цаьрга. ЧӀогӀа гӀайгӀане бара уьш. Иштта сираташкахь дуьйцу, Ӏумарс ша бусулба дин тӀеэцначул тӀаьхьа, чӀогӀа эладита даржош цхьа стаг хилла цигахь. Ӏумарс хаьттина, мила ву Къурайшна юкъахь уггар чӀогӀа сиха къамел дӀасакхоьхьуш верг аьлла. Цуьнга элира, Джамил ибн МаӀмар олуш верг ву иза аьлла. Джамил ибн МаӀмар аль-Джумахьи ву иза аьлла. ХӀокху Джамил чӀогӀа къамел, шега къайлаха хӀума дича, шадерг дӀадоьдуш хилла цо. Цул тӀаьхьа бусулба дине а веана иза, Макка схьайоккхучу шарахь бусулба дине а веана иза. Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьунайн гӀазотехь дакъа а лаьцна цо. Ӏумар халиф, цунах халиф волчу, Ӏумар халиф волчу хенахь кхелхина и сахьаби. Оцу хенахь керста хилла иза. И Джамил бин МаӀмар иза ву аьлла, уггар чӀогӀа къамел даржош верг аьлла. Ӏумарс элира Джамиле, и цунна тӀе а кхаьчча: «أما علمت يا جميل أني قد أسلمت ودخلت في دين محمد؟» ХӀай Джамил, хьуна ца хаьа ас бусулба дин тӀеэцний? Со Мухьаммад дин тӀехь вуйла. ТӀаккха цо и аьлла даьлла дацара, и ваха а вахана, мохь бетташ, хӀай Къурайш, хӀай Къурайш бохуша, Ӏумар бин Хаттаб шен динах юхаваьлла бохуш. Ӏумарс элира: «ХӀан-хӀа, харц лоь хьо, ша мел хӀу бусулба дин тӀеэцна». Цул тӀаьхьа шахӀадат далийра цо. И далийча, Къурайш цунна гондахь болу, уьш тӀекхийтира цунна боху. Цаьрца леташ, хӀара царах леташ, малх кхарна тӀе хьалаайбаллалц вовшах тисвелира Ӏумар, царах тислуш хӀара, хӀорш Ӏумарах тислуш. ТӀаккха царах уже кӀадвелла Ӏумар вахийна Ӏаш волуша, цхьа Къурайшах воккхо цхьа стаг тӀе а веана, цо элира: «ХӀун ду шуна хилларг?» Цара элира: «Ӏумар бин Хаттаб динах юхаваьлла, саби ву иза», аьлла. Цу стага элира: «Ӏадвита, шена стага шена деза дин хаьржина. Шуна хӀун ду, шу хӀун лууш ду?» Шуна моьтту Бани Ӏадис, Ӏумари тайпа ду иза. Шайн стаг шуна Ӏадвуьйтур ву моьтту шуна аьлла. Ӏадвуьйту и стаг аьлла, цул тӀаьхьа Ӏадвуьйтира цара иза. Ибн Ӏумарс баха, цул тӀаьхьа ас элира, уже сан дас хӀиджрат динчул тӀаьхьа, Мединате тхо хӀиджрат дина дехьа девллачул тӀаьхьа, хӀай сан да, и таг, и воккха таг мила вара иза, уьш хьох леташ болуш хьо вита аьлла, и къамел динарг. Ӏумарс элира иза, Ал-Ӏас ибн Ваил вара иза. Иштта Ӏумар вен лууш а хилла уьш мушрик нах. Цунна хӀусаме а вана, уьш вен лууш хилла царна. Уьш иштта цига и вен боьлхуш болуш а, тӀаккха и Ӏас бин Ваил, иза воккха таг, цо и дуьхьал кхетта. Иза Ӏумар бин Хаттаб тайпанца союзехь хилла ву иза, цаьрца бертахь хилла ву иза. Цо иштта къамел дина, юхаберзина дӀабахийтина уьш цигара. Ӏумар дине вар, хӀара бусулба дин сийлалла толам бара иза. И Ӏумар ву иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхина волу. ИншааллахӀу таӀала, вай Дала иза дийна дисахь, дуьйцур ду вай Ӏумар дахарх лаьцна. Ибн МасӀудо аьллера: «ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر بن الخطاب». Ӏумар дине веанчул тӀаьхьа, и дине веанчу дуьйна дӀа, сийлаллехь ма дара шаьш баха, и дине веанчу дуьйна дӀа. Ибн Хьаджарс баха: «لما كان فيه من الجلد والقوة في أمر الله تعالى». Иза Ӏумар бин Хаттаб, иза чӀогӀа волуш, собаре волуш, АллахӀ дина хьокъехь. Цундела дара иза аьлла. Иштта Фадаилу Сахьаба аьлла долу жайни чохь имам Ахьмадс, Хьакимс, Мустадрак аьлла долу жайни чохь а баха, Ибн МасӀудо элира: «كان إسلام عمر فتحا». Ӏумарс бусулба дин тӀеэцар толам бара иза. «وهجرته نصرا». Цо хӀиджрат дар гӀо дара иза, толам бара иза. «وإمارته رحمة». И амир волуш халифа хилар къинхетам бара иза. «والله ما استطعنا أن نصلي حول البيت ظاهرين حتى أسلم عمر». ВаллахӀи, КаӀбат гондахь ламаз дан ницкъ кхаьчна ма дацара тхо, Ӏумарс бусулба дин тӀеэццалц. Иштта бусулба дине веана ши къонах, Хьамза а, АллахӀ лом, Ӏумар а, Фарукъ, бакъонна харцонна юкъахь къастам беш волу. И шиъ дине варц толам бара-кх бусулба дин, бусулба дин чӀагӀъеллера, бусулба дин гӀортол хилира и шиъ. رضي الله عنهما. АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена лууш верг нисво хӀокху динехь. Ца моьттуш верг хӀокху дине вогӀу, АллахӀ Дала нисво. Цундела АллахӀ Делан карахь ду адам нисдар а, адам галдаккхар а. Адам галдоккхуш дерг галдоккху. Цунна хьакъ хилар, и стаг хьакъ ву галвала. АллахӀ Дала шега нийсо яийтича, и тӀе ца оьцуш, букъ бетташ, букъ бетташ, букъ бетташ дӀахьовза иза, АллахӀ Дала дӀахьовзаво иза тӀаккха. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.